L'éternité de l'instant. Tu vois, mon amour, c'est la mer qui nous regarde, et pour mieux nous voir, elle s'avance tranquillement. Cette mer qui vient de notre enfance, cette mer qui est propre, silencieuse parfois, terrifiante. Tant pis, attendons-la. Ils étaient deux sur ce banc de pierre, avec un sac entrouvert sur l'habitude et le besoin. Ils étaient deux qui ne regardaient rien, qui n'attendaient rien. Deux êtres pipèdes entre l'hôpital et la mort. Il y avait pourtant une mouche qui venait les piquer de temps en temps. Oh mon amour, les dindons de la farce, cette terre en allée vers des désirs perdus, cette maison prenant aux choses la distance, le périmètre de son isolement, son toit du rêve, et puis l'autre maison là-bas derrière, comme un reproche du maçon disparu, les cris absents de cette photo, quand les photos crieront, on cassera les appareils, l'éternité de l'instant. On ne voyait plus que ça, je ne voyais plus que ça. De la géométrie, une forêt qui n'en finit pas. C'est fantastique, un triangle, quand il bêle, quand il chante, quand il éructe, quand il sortilège, quand il sent aussi, comme dans le fond de la marée, à un étal géométrique aussi, quand le gris de l'odeur me fait les cheveux, gris et la bouche ensanglantée. Patience! Cette bouche plaquée et qui favorise la dégustation, cette main où la cigarette n'a qu'à bien se tenir au-dessus de l'informulé et de la cendre, solution finale, enfin. Ce personnage du dédain et de la farce, ce texte non dit, et que l'on trouve, tristement, à la regarder, longtemps. Dis, maman, je les mets sur la cheminée, les deux vases. Tu aurais pu acheter des fleurs quand même. Le sourire, je le change tous les jours. Dis, maman, où ça peut tenir un peu plus. Dis, attention, petit, ils sont fragiles, ils sont un cristal de larmes. Je peux leur changer les larmes. Alors, dis, maman, cette route du silence, j'ai souvent imaginé le doute coupé en deux, comme ça, au milieu, attendant que se lève la vérité. Et ces grands arbres datés, quel âge ont-elles ces barrières hautes, solitaires, qui m'empêchent de sortir de ce doute goudronné par les hommes? Sur la route du printemps, je t'apprendrai la musique, et les oiseaux ne craindront plus qu'une sorte de connivence entre le chant et la peur. Viens, partons. Il ressemblait à l'infortune quand l'infortune se met en scène. Il ressemblait au Niagara quand il va chuter, juste avant, quand il n'est plus possible d'arrêter le massacre. Il ressemblait à ce regard, derrière le regard, au moment où, les lunettes baissées, il ne restait qu'une désespérante envie de regarder l'incroyable. Mais il n'ôtait jamais ses lunettes, crois-moi. Un arbre, derrière, un homme, devant, un chien entre les deux, ses bras fermés sur une page inutile, ses feuilles que l'on devine attentives à un bruit de pluie sur la vitre, ce chien s'inventant peut-être un désir de course vers l'abîme, cet homme dans le temps d'une photo. Adieu. Où iras-tu tout à l'heure, quand de tes yeux baissés s'enfermera ton regard, vers où? Quand je te dicterai, peut-être, ce regard, tu ne sauras plus rien, qu'une diserte passion, que je t'infuserai, mon enfant, ma sœur. Le possible, dans la photographie, est une mer fermée, ou, qui sait, les larmes de l'infortune. Adieu. Qu'est-ce qui se passe par là-dessous? Le sourire de l'aventure, le rythme de la terre, le sentiment de l'absurde, le calvaire des sismologues, les culottes d'une vierge, la prétention de la parlotte? Rien. Il ne se passe rien, petit. C'est ce que tu inventes. C'est tout. Et encore. Des sièges prêts à recueillir un poids donné. Les secrets se devinent même de dos. Je regardais à travers ce corps arrêté, à travers cette tête, et je m'y arrêtais, à mon tour, cherchant un neurone camarade qui m'aurait tout expliqué. Qu'as-tu vu ce matin en te levant? Il paraît qu'il ne vaut pas déranger l'âme, entourée de viscères et noyée dans le sang. Ce sang, comme une marée toujours haute, et attendant le jusant en bas vers les pieds mouillés. C'est ce qu'elle regarde en ce moment, cette fille attentive, l'été. Tu causes, et puis tu flanches, dans le no-man's-land, ou dans le désespoir, appris à l'école, et dans la vie, l'ivresse de l'attente.
ne va pas sans le concept de tragédie. Les gens qui rient ne sont pas intéressants, ils s'arrêtent un jour ou l'autre. Les gens qui attendent la quadrature du cercle finissent toujours par trouver pas grand-chose, à part cette soumission au futur qui se chiffre, tant bien que mal, en une équation incomprise ou dans le rejet total du lendemain. Le suicide de la littérature, aussi même simpliste. Tu vas bien? Et toi? Oui, je te parle, c'est moi, et tu m'écoutes, vraiment? Tu es figé, calme, avec cette couture qui n'en finira jamais plus, elle n'en finira plus de te regarder, en levant ses poings de suture, comme des yeux, et cette main droite prête, les doigts pliés, vers ce geste qui ne viendra jamais, ce geste éternel, et puis ta bouche mordant l'aiguille et tes yeux devinés par qui, l'amour est une couture sur l'oubli, oublie-moi. Là, tu m'appartiens, maintenant, sur cette image. Peut-être une image de la vertu attentive. Adieu. La ville, comme une controverse, entre l'habileté cimentée et l'ennui de vivre. La ville, oui, avec un brin d'espoir, comme un poing tendu vers le sourire d'une araignée perdue. Quel sourire? Une erreur, sans doute, dans un coin de la toile. Celle-là, je la voyais, toujours accroupie, douce, belle. C'était long, il n'arrivait plus, ce tram. Elle l'attendait comme on attend l'indispensable et l'inutile. C'était vraiment un personnage. Il n'y avait pas moyen de la sortir de sa torpeur habillée, impeccable, toujours tirée à 4 trèfles sans feuilles, sans tiges, sans rien qu'un tram désert, absent, impossible. Elle était là, depuis des siècles, figée, comme morte dans sa robe à volants. Elle sortait d'un objectif. Les larmes du diable, la vengeance du thermomètre, le pipi qui se prenait pour le Mississippi, la pluie dans une baignoire au théâtre d'hiver, l'hiver au coin du parc, quand il se frotte les yeux, la mélancolie du désert, je voudrais être sec comme un coup de trique. Un lion se promenait sur une toile. Un jour, il vit le photographe qui voulait l'installer pas très loin d'un arbre, dans la nature donc. Alors, le lion se fâcha et prit le photographe et le mit dans sa toile, et tous deux furent pris en charge par une agence de presse qui les chargea de faire des exercices. Un vrai cirque. Comme une hostie penchée, un peu vers la confiture, ou la mécanique passante. L'incroyable n'est possible que, dans la rue, même photographié, car, alors, on invente. Et ce que tu inventes te va bien, toujours, rien que pour toi. C'est un peu ça, la folie. Un terme aux idées taxées.